Muskun kata mapasahan mas tacini tusias binanauan. Saya hai cisuni mas pakadaidadat kusain sia dahvian tusias sinto kuka. Saya hai Bunun, isai cia ngaan hai Tupaun tu Ibu. Saya hai mapasiza mas takisia ingku tu mabananad. Cisuni mas daidad saya hai sidahda mas Taiwan cin. Hai tu kitngap saya masalpu mas maiasang sin mas tasuluma. Saya hai mapakasain sia kauni mas haningu, mapatas mas isain sia masan painsanan tusias, isain sia vaividazah tusias sinihumis. Isai cia tusias kaiunian, mahtu usaduan mas isai cia sinihumis tusias lainihaiban. Sadu tu amin mas itu Bunun tuza tusias, maisnahabas tusias bungka. Muskun ta sadu mas isai cia tu kaiunian tu haningu. Takisain sia takau namasia tusias Bunun tusias malkauni haningu Tupaun ngaan tu Ibu Istanda. Saya hai pailungkadu mas balivus a taikuang mas inai cia tusias asang. Saya hai mapakasain sia kaiunian tusias haningu cin siail mas iliskinas maiasang. Ungat mahtuang amin cisuni mas mapaldahdin tusias taisisaan pisvang du tudangan. 我有打電話，因為我很關心我們部落的情形，然後他們都告訴我說他們是怎樣逃脫出來，所以他們把那個故事講出來，那個情景，我把他們那個逃出來那種情景畫出來，被驚嚇的感覺，然後無助的感覺，只能靠天神來幫助他們。 Aiza itu Ibu tana sias kaihaninguan tu masipatun. Saya hai mahtu Tupaun tu aiza palihabasang, miliskin mas asang, sin mas isain sia vaividazah, maitau tusias kaihaninguan. Saya hai malbuntuin isain sia ingku cia. Minuni saya mas Cina, ungat isai cia sia uvaz hai isain sia ingku cia taldaing. Isai cia sia inihumisan hai nitu mapudamu mas imita Bunun tuza tusias bungka. Ungat kangnasain saya sia kaiunian tusias haningu cin mapatas mas taikihabas tusias palihabasang. Ungat pinunius sai cia mas ahil isnava mas uvavaz. 希望我兒子能夠接受我們族群的那種文化的熏染，因為他不可能會在這邊長大，因為我們都旅居在國外。可是我希望他能夠接受我們的文化，因為我喜歡我們的個性，我們的文化還是很特別的。我希望他能夠接受，傳承給他。 Aiza tusia masan han vava sias kaiunian tusias haningu. Saya hai tahu tu inisainan sia 墨西哥 sin mas ingku tusias sinihumis. Mahtuang a sias pailungkaduan tusias iskakaupa hai patasun amin ispasadu. 我很喜歡在國外的時候，在街上看，去觀察別人，然後他們的生活文化跟我從小熏染的生活，布農生活文化是怎樣的差別，然後我就會創造出來。 Maza Tupaun tu miliskin maiasang. Sain hai mapatas mas itu Ibu cin sidahda mas asang tusias iniliskinan kaisalpuan. Cisuni mas balivus cin tusias pailungkaduan at sias itu Bunun tusias kaidahpan. Mapakasain sia singkahaningu cin mapasadu tu imita sia isihumis hai tutuza tu supa sias pailungkaduan. Mahtuang amin sias tacinicini sia isang cinliskin tu asa kata tu isain sia malmibihni cin minuni mas aizas aikasangan. 全世界原住民因為被殖民地給征服，所以他們文化整個被破滅。當他被破滅的時候，他失去了那種根的感覺，所以整個文化都會毀滅掉。當他沒有那種根的強烈的文化之後，他會有酗酒的問題。 相信我們部落裡面很多有酗酒的問題，包含我弟弟。都希望我們原住民要面對這個酗酒的問題。 Pun masan hanum sidahda mas asang, Munsainsia tainan cia mapasnava mas kahaningucin. Maza saya hai mapakasainsia isai cia tu sias kaihaninguan cin, tahu mas isai cia tu sias bungka tu sias paikadaidadan at sin mas isai cia tu inidiskinan. Lainsun sai cia tu mahtuang a siai tu bunun a sias maisnahavas tu sias palihavasang tu sias sinkuzakuza i mita bunun tuza tu sias sahusbun istahutahu mas isai cia tu sia maikingna. Mapakasainsia kaiunian tu sias haningucin mapasmamaupa mas i mita tu sias bunun tu sias hansiapat mapisayap mas duma tu bunun. Mahtuang a sias sinadu isai cia tu sias kaiuunian tu sias haningucin minhayap tu mabi sai cia sia aikasangan. Mahtuang nau katan cinsuhisuhis midiskin tu sintukuapin a sias bungka tu sias ana istahuan. I tu Ibutan a sias ispasadu tu sias kaiunianan hai napansainsia sivatubuan macun tu hanian pankanahtung. Vidian tu dazu mapisayap.